Hujan berlian raksasa. Di balik atmosfer dingin planet Uranus dan Neptunus, hujan ternyata tidak meneteskan air melainkan kristal berlian murni. Kedua planet raksasa es di tata surya kita ini memiliki lapisan atmosfer sangat tebal yang didominasi oleh molekul gas metana. Semakin jauh masuk ke dalam interior planet, suhu lingkungan melonjak drastis hingga mencapai 4000 derajat Celcius. Tidak hanya panas membakar, tekanan ekstrim jutaan kali lipat dibanding permukaan bumi juga terjadi di wilayah dalam tersebut. Kombinasi ekstrim ini merusak ikatan kimia metana, sehingga memisahkan atom karbon dan memadatkannya menjadi kristal berlian sempurna. Berlian yang terbentuk perlahan tenggelam menembus lautan cairan panas, menciptakan fenomena hujan berlian raksasa menuju inti planet. Riset laboratorium